Prezidente Parlamentu Nasionál husu joven sira atu aprende língua barak, nune'e bele promove Timor-Leste iha ASEAN. Iha ámbitu selebrasaun loron restaurasaun independénsia ba 24 ne'ebé realiza iha Prasa Tasitolu, Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay husu ba joven sira atu aprende língua barak, prinsipalmente lian inglés, hodi promove Timor-Leste nia pozisaun wainhira iha reuniaun nivel altu ho membru sira seluk ne'ebé pertense ba ASEAN. Tuir líder parlamentár ne'e, koñesimentu lian inglés mak xave prinsipál ba joven timoroan sira atu komunika no kompete hodi promove kultura no identidade nasionál iha ASEAN. Ha'u hanoin ohin Señór Prezidente da Repúblika highlight iha nia diskursu importante tebes. Katak, liuliu ba ita-nia juventude sira ho 24 anos, Timor-Leste mós joven, iha país ASEAN ninian, ne'ebé dezafiu boot ba ita Timor-Leste tama iha ASEAN, ne'ebé ha'u husu liuliu ba ita-nia joven sira para aprende língua i halo diplomasia iha ASEAN rasik. Ohin Prezidente da Repúblika hato'o katak sai membru ASEAN ita iha dezafius. Mas oinsá bele haree oportunidade entre os desafios. Hatene língua iha matenek, ita bele buka oportunidade seluk para ita partilla esperiénsia Timor-Leste nian até este momento ho países ASEAN nian. Ne'ebé ho mundu iha problema barbarak, ita espera katak ita-nia situasaun ho Indonézia ne'ebé pasífiku, bele fó benefísiu di'ak ba dezenvolvimentu ita-nia rain. Aleinde enkoraja joven sira aprende língua barak, reprezentante povu ne'e mós husu joven sira atu kria unidade no dame hodi hakribi kualkér violénsia iha rai-laran. I mensajen ha'u-nian ba juventude sira, baku malu ita la manán buat ida. Se bele promove pás entre ita-nia populasaun sira, hanesan meiu de komunikasaun di'ak ida entre a juventude, para que ita iha estabilidade polítika, para bele dezenvolve Timor-Leste ekonomikamente iha seiu ASEAN nian. Fó hanoin fali katak Governu Timor-Leste liuhusi Ministériu Negósius Estranjeiru no Kooperasaun fó oportunidade ba timoroan barak tuir formasaun espesífiku nu'udar líder ASEAN liuhusi programa Futuru Líder ba ASEAN. Inisiativa ne'e prepara jerasaun foin-sa'e sira ho abilidade lideransa no koñesimentu rejionál hodi kontribui ba dezenvolvimentu nasionál no integrasaun Timor-Leste nian iha ASEAN. Luciano Amaral, Mateus Romário, GMN.